Un gran día, ára ndetuichapajepéva, ohai David Galeano Olivera. Si al despertar este día repáyvo kóva ko árape, te das cuenta, rehechakuaárõ, que estás sano y tienes que comer, neresãiha ha reguerekoha hi'upyrã, levántate con alegría y optimismo, epu'ãke vy'a ha tetia'épe, y haz de este día ha ejapo ko áragui un gran día, peteĩ ára ndetuichapajepéva. Saluda al sol, emomaitei kuarahýpe, siente la brisa suave, eñandúke yvytu kangymi. Escucha las aves, ehendu guyrakuérape, y para que plenamente sea un gran día, ha remoañete hag̃ua ára ndetuichapajepéva, agradece por este nuevo día, eaguyjeme'ẽ ko ára pyahúre, que es una nueva oportunidad, ha'éva peteĩ juruja pyahu para henchir tu corazón de felicidad, remyenyhẽ hag̃ua ne ñe'ã vy'apavẽgui. Sonríe siempre, epukavýke tapiaite. Saluda a todos, emomaitei opavavépe. Ayuda a quien lo necesite, eipytyvõke oikotevẽvape. Sé feliz, ne vy'apavẽke. Celebra la vida, egueroayvu tekove. Y deja que tu alma eleve una oración, ha eheja ne ángape tomog̃uahẽ iñembo'e por los que ya no están y por los enfermos, umi hekovejei ha hasykatúvare. Te sentirás muy bien, reñeñandu porãta. Tu alma brillará y fulgurará, ne ánga omimbi ha ojajáita. Y así harás de este día un gran día. Ha péicha rejapóta ko áragui peteĩ ára ndetuichapajepéva.